Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери вуннӑмӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Ӑна вак халӑхсен кинематографне халалланӑ. Конкурс программинче 30 ытла фильм, куракансем вара пӗтӗмпе 60 ытла автор ӗҫӗпе паллашма пултарӗҫ. Уява килекенсене оркестр кӗтсе илчӗ, хӑнасен кӑмӑлне хавхалантарчӗ. Ҫынсем фестиваль уҫӑлнипе хавасланнине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал жюри председательне Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Марк Рудинштейн режиссера суйланӑ. Кашни ҫулах, кашни кинофестивалех паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр эпир. Вӗсем хаваспах Шупашкара килсе курасшӑн, хаваспах ку кинофестивале хутшӑнасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку кинофестиваль вӑл ытти кинофестивальсенчен уйрӑлса тӑрать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн кунта ӗнтӗ ҫырнине куртӑр пулин те кинематографу малых народов тенӗ. Вӑл малых пӗчӗк, пӗчӗк халӑхсем пулмаҫҫӗ вӗсем, пур халӑх та пӗр пекех вӗсем. Анчах та ӗнтӗ йышпа сахалтарах халӑхсем тесессӗн вӑл тӗрӗсрех пулать пуль тетӗп. Нумайӑшӗ Саха Республикинчи авторсен ӗҫӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсен фильмӗсем Берлинри тата Венецири фестивальсенче палӑрнӑ. Шупашкарта Якути режиссерӗсем пилӗк ӗҫ кӑтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Питӗр, Кӑркӑсстан тата Казахстан авторӗсен фильмӗсемпе паллашма май пур. Раҫҫейри кинематограф вӑл Мускавра е Питӗр хулинче кӑна мар, вӑл ытти регионсенче те аталанса пырать. Пирӗн икӗ конкурс пулать ӗнтӗ. Пӗри вӑл илемлӗ фильмсен конкурсӗ, тепри вӑл этникӑллӑ тата регионсенче ӳкернӗ фильмсен конкурсӗ. Пӗтӗмпе вылявлӑ, игровой тепӗр ӗнтӗ, вылявлӑ фильмсем 11 фильм хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкарти фестивальте ҫӗнӗ ҫӑлтӑр ячӗсем ҫуталасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Наталья Егорова, Михаил Солин.